Par caev-aer hmq, paqmaeq-anr shir-awr nae, yawmuiq paq-aer byov-awr nae uvtaq-aer bijav nar, hawqjeq maqya maqya lavluiv-a jeq. Yawmuiq paq-aer hawqjeq byav nae, hawqjeq-anr tav byav nae laer uvtaq nae lafnyir dov-eu nar, irnov uqdzaq lar siq laer mawf-a jeq. Irsaqleqlav tsawrhaq, irnov uqdzaq lar siq laer mawf-a jeq. Nar, bawle ghaq zmqlof-eu par caev-aer hmq, maeqpoeq teumaf-anr shir nae, maqbyav ni maqbyawv ni, tiqgar gar laer uvtaq nae can nar, hawqjeq lavluiv nya maqjeq jaqdaev ma laer mawf-a la jeq. Bawle ghaq-awr jaqdaev ma laer mawf-a jeq. Aerkeuv mawf-eu-aq, Yeqsur Kali-aq, aqyawf uqdzaq lar ngae shawq, aqyawf lmqbymr-anr, aqyawf uqduq-anr kaqkaq-eu hmq, aqyawf par caev-aer hmq byov nae irdov-euq mae. Haleluya! Teu baqdanae Yeqsur Kali-aq, aqyawf sarkir teu byaq-euq taef maqngeur-a de aqduimaf-anr. Ngar mq khoertav ghofle-awr nae jawrya lavsavler-a. Ngaq Da-euq nymr nae jawrya jav ganq-a, jawrkhar ya ganq-a. Jawr-eu aqkar deuq jav ganq-a laer aer-a. Jawrkhar maqya lawnmr-aq maqya laer ngar aer taef-a laer. Ngar ghofle-awr nae jawrya tiqpov lav muir lavsav ghaq nar, nawmaf khawf ngaq naeq-aer yajawr ni, ngar nawmaf-anr tiqpov-aer sheuqkhof laf le ma laer aer-euq mae. Aqmeq. Aqduimaf-anr par sheuqkhof laf le ma laer aertaq-euq mae Yeqsur-aq. Khoerlof durni, uqshoe par caev byov taq-euq nar, aqyawf tiqpov yaqkaq le ma laer aer-eu jeq aer-awq. Teumirnae aqnyir deuq, iqnan nymrcif aqduimaf nae yagaq-euq lof-aer, Yeqsur Kali-aq marmar-ir iqbax yaq gharduq kamq shir-euq mae. Yeqsur Kali-aq marmar ni iqbax yaq gharduq ghofdaef lar-euq mae. Teumirnae aqduimaf gardanr coeq-awr, aqduimaf guiqlanq baw-awr nae, aqduimaf Miqyaer-euq maeqshi arpoeq baw tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqduimaf nymrcif heugar larkeuv-awr nae, tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu, tiq ghaq tirghaq Miqyaer-anr car-eu jaceuq-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq-aer-euq ma. Miqyaer-euq maeqshi nuikhanr shir taf ghae-eu yawshawr jeq pyeuf mae. Teumirnae nymrcif Jarlif dawqkawq ghoe-awr heulof ghaq bif mawf mya. Yeqsur-aq aqdui gharduq kamq shir-awr, aqdui gharduq iqbax yapi dzae-euq mae. Aqdui gharduq yarkhaq dar gar yadaq-euq mae. Aqdui gharduq Miqyaer nuima paer jeq yawf yadaq-euq mae. Aqdui gharduq yataf saef-euq mae. Yabi duqpanq-euq mae. Ghofdaef lar-euq mae. Ghofdaef lar-awr nae, mq khoertav tsawrhaq ngaq yar jeq-eu maeqshi ghofdav ler-euq mae. Ghofdav ler-eu ngae-anr dawq ngaeqshaq shaq-euq dawq, ngar aqkar tiqpov parya le ma laer aer-awr nae ghofdav ler-euq mae. Teumirnae Yeqsur Kali tiqpov yale-awr aqdui-anr sanqkhof lavle-a siq. Aqmeq. Teumirnae iqnan nymrcif gar uiqlar-eu yawqghaq navluf nae, Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoe-awr heulof ja sawr nae maqyur geuf ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq nuisar of guiqlanq deuq keuvle luf. Aqmeq.